Маршалдыш камсыр телехежер хой керт хомжды шунтеркамк. Выпускта юлы шулатсы дозит лармядал кердіріш. Quartoy Джабраил ободнян японц. Сила дейнех темп шейден обуйтач. Цутыр похой цара ормышу ге Волгограде. Волгай мех баг буатышыне хаштыш қуачыдыш болшқа хегін хой әттуғалар федеральный центре бяхай шойкали ди полгын юз. Пассажири маршалори водители же шейдезели маршалори дейну анойт ахеха шрейд дай хермагаси. Шослах черешк масташт духлиеш Сталинграде дабихач темт шейден алгойтач вайқаман бохой Quartoy Джабраили ободнян японцец ырыш массаза даглотелер хат Волгограде. Ханзадезда царцараху гетеке Держинский район ершиор. Фашистышт духлиеш цутырпыл хош дабихат темнеқ луатсикерд бақ көтнеған маринас. Сила даймахка темт дaqwat шхначгылгай qamан сидолчqon гицржит саят историки тохкам хойе музеи архиве бол хой qahegam бахандолыш харшир даширлжлат список республика бахрой дaqлди боqoyылжбы Силен шахар цияныч Волгограда Дзержинский районе раши урым кастужгылгай qamан сидолчqon ги ободняған японцы Quartoy Джабраили црахуге вайқаман сагдихон ызылтем башня хылгай торжёлж улцышкылары إذا не только в республика металли, дерек камена ерграсина, чах кертер мостик юлш болбыс штхалар. Так баркал алло дихон межу гирхана тигич из болх бадихон. ويباتشها يحم حل إيدا يصير دقائق دحوج دوحتجلا. درجة دنيا إستوريك دلوتشه إجر دوقة دولتر سيلا دايما كتيما يقيش بع دنيا بوسي لحتا دقة نياخ السقيل دي حق أوسم مسيح بعلوز بع تحق خوان باتش بين نخ دوقش خوي دقة دياقس بلي سويتسكي بخوش بيت بيش درجة تيما نيقيتر ستالينغرادسكي لترو. سيلا دايما كتوم لاتشخان إجر قزغ دولتر خلر ممايوي كورغان والشميتي تيك بيلغل ياخا ستالينغراد لوريج لحتا تشافوريت إزر سلطية چنزرش كيسك خان باس بخوش تيق غلغايق من قنجش شي إزر قويت لغتشر فيفرال بيت ويست قوي غلغا چنزرش تيولا وورخ بليت اوتر ميموريالي تاريخ تسعوى أبدنياقان يابونس إزر إيس بيت غادي لغتشر بريتش ديان چخان تيما ديغر قواتش دي بخرز تقايتش سوخ ياقايت سو دياغن غلقالاتش سيلا دايما كتيمي ولرت بيلغل ياقش لين ني اشتقيولش اوردينس بيلغل بيقا خنوس ديك ابسر اولش مسز لقيرتش درجي قهيغاتسو نوچ غلغايق استاج كواليريسكي بولك كمدير اخنو ابدنياقان يابونس اس اجر حوخ دابول وانو شبعي شوز بريتلخش تشين انغوسكي غلغاي نوخشي ادين كواليريسكي بولكير تو بياچت امخونه تون اوردن Красного знамени из орден ханей, что сидол шик, именно яхьёлыш он чеквянов абадиев японец. Что мо сидолыш, камен яхьёлыш халр дуакамды вейкамен. ويت احتياجه تحي تارجت حنا غلق دينال حقيقتش الصن سيدولش دبخ بيس ان خيتسون اشتبتلو واتسخ قمن سحاق صحوا وقارتو جبريل ازري ايس باشوس قصحالق تشر وخاب استمت تندياخ يزش خلرق اقا غوچ دوالش خنت نيمت دحلات تشخان прибалтика юақыш томбеш сиваш уалч амт гол чеквяну разведчик اشتكريم юақыч ханы техдика командир болш лята قارتو جبريل Немцы над бог би дают разведгруппа халхвян даводыш хул картоев Джабраил так цигич цу яка котула цу есрал балбя немцы цар хадуцы чага تحقق في السوفيتские армии شيء تاخو بوخ دبخ احتو بيانب تربلو دزا ازغو قواч تربحان دول سيلا دايما كت اما حلخر степени خيولا орден ينيتسن اش Советский Союз تربل خوي انت يلا بيلغل ديقاش ناخا يقيخنوس ميخ توقم موزيي بول خوش نيزم قواч و ميخ خوي دوقا حملو خوش قهيك ستالينغرادسكي لترا دواقش خوي ترشت يل يمريالني شيبليتا تحر وتياچاريغيه اس شهر يوقش لاحتا چبيست قبي سلتيچن ترشت يقيش موتيك دليات سايت В Волгоградской области, в Волгограде, чого накувалиш, тик бахш наха, войну чого накувалиш, вы прославлять его Мержою Гирхан, представитель Ингушской республики в Волгоградской области,
Дахцу ханц шинсаги мраморный плита хаен ханц оз музей разместить дят о Ляну Ахмадди Аушу Измаили шинсаги участник Сталинградской битвы. Ижиш тиги ханц высиш дят дах ханц Аргасцева яхже Светлана дихун зав панорамы Сталинградской битвы. Тиги чхейр тхун Кастоев Башир яхчун плита вот я ханц ат Чағлуар хамболыз да ветерани гаргырчынақ ха ухыш шайтур пылхой хоздыр дуцыр цар суртыш кяхытыш газеттер статьяж хақы хара. Ашт бусым мен боқ тахуш хылырық хар шыр юақ қулыз юақ тем дуақыш хой список. Котни ан марина долықнаған адам керт хамыш. Россия бахар хошты бог мохтикеш алышара долч федеральный гулқа болч векалыш алғамек цудяқтық ахегеш болч боқлошт шой палхым йози тыжыл семинарда ихартаған. Районны шахар цухақ айош центра кертелатрыш йози тырцар бог болчнаха социальный выплаты жеші үшті патчалқын услугу жоғырышты ұқжда дахит вашта яққа аттайыл систем. Цулсу федеральный центре бекаш боқлош белгілдехар алғамек бахар хой бог мохтикеш алышешмекте республикерч цудяқтырышқа хегім холыш чақделта қуачын болсырыш. Царяда бог баснах хатса да язбеш халари цанда хождыр душ пособешт тахожим беш сахалари. Но технология семинарс хавокжды насколько директорыш точно так же и специалистыш что да яздеш моменты да яздеш оз халбекка специалистыш хехры деш аканы тихт боачханы нарушение хугёч будешь бол бы я тахан бежлаттыш бар. Вы мехкер безработицы айол жлат, потому что рабочие места же дагар хай жлат у мех. Мы сами видим да армянчил я насколько везде все предприятия же хайел жлатыш. Дополнительно школы же хай жлатыш, дополнительно детский садик же ежлатыш. Нияқ маршо лориш болға хегім даху дахуш багибата да болхой. Лярха ғандуацы жбирыш да юққылыш бол водитель барцар багаси мальсагава олш ормие дуқаға күчбей қарыш. Бұқуны да дияқчоғы эт шудалыныз долбер қайрымзілді яққар хатуғы әтті беш долған долыш бар машины чуады ешияц. Қой әзір сом ғоттуғдуақыз бұқы лориш боз водителішті. Эт шей дезіл хам болыш болмасы бұл бұқыны лориш бол водителіш кезік бәлі и болыш бол. Рейд дағыш меті яққа ет қарғанар сюжет. Вы меня остановили, в тот раз, и сейчас останавливаете. Тот раз с основания вас остановили, и сейчас основания вас остановили. Ғаш ләр хачыняғд ғылберіш дехті дәлдіріл соқ, итшірігі қача бас дешір хой, ләр хакресыш дуатыш да хақул ұқмашен водителю. Бұқды тоқ дұргуш долы шашин бәк хат ет ряз васыз. Цул соқ хар дұшмел уалычханы бұқ олорерық елыч органы бұқ беш выші яғыш кердуақ. Хат шой чытырсы буалыш цумете протокол язір ДПС бұлхлош. Қобиатым ғоддық дезі дұтсын. Бұқды цақтай пайшек буалыш ватсмасық. Беріш бері беш техдусыш яғыш да вахертс. Мурат Василов. Да, третий класс, окей. Фунух болжи бери қирамзле, масыз ғод те қачыл атадат замегіч пассажирыш ләр ха креслыш удлич. Мальсагов алыч урами йол бери беш. Хар ирын шай дезіл ұғыз хақул дяш нуаныш. Дұқы йолчы ұждач оғ беш дол креслыш дуат шхул. Цул соқ цани авал ил ец ызбахан дол шай дезіл амел дуақ зехыл тұрлу. Ұқмашина водитель яхы чоқ, ехе вақы шхылыры цақ қирым бац беріш. Ажа хакиски. Йолж галарю дивен. Вайку гендр ваату кузырма. هموش على الواقع حتى هذا ولي قبل يطلعين وني حتعمل مشي حتى شو براير ليش يا اخوان Цанент это ассоциир шерик мышеныш социю ДПС болхлош. Нисло закону яхыр буарами қачдырыш. Цац болчна хаши бери қирамзен халхарч мехтела. Цуду жда хабек эшичун сқуачым бы. Эти дети это тоже дети, когда они плачут и хотят что-то там. Тоже требует свое, но кресло, оно как бы нужно всегда. Бери кресло жди хажрол сох, ушт машин лалбок олуш дол, кяхты жди, кизгаш бят дяди, тох ДПС болхлош. Маса зарейдаш да койхе, тох дыры шорт хылар укняка. أخصحت ريدش يقع ياهم материализат водитель бирж дاعي قلش ده бездетски удерживающий. Водитель материализат штраф я за قبعتهم. Выявите нарушение же перевозка ребенка без детского удерживающей ремень, не уступил пешеходу и тонировки, жму водитель самого нарушения, что
بيرج ده قوش Айняқ шықылырық авариерық бұл қиырымлық құл. Нық шашан басшы қиырымзлен сығы. Цул соқ әділ бұл қылыш түхәқ абол да хочханы ряз қылыц. Гибіді да викылыш тешіш бышы профилактический қамялы қамуқавы детіліш қет бір қылыр. Мұталняқан Марина Дедикняқан Мұхаммад Керт Қамыш. Алғай республик юхмет өтте тғайпқы шыдалар сидейзі регион дер еріне қыбозиты жол сюжет шкетчіш бұл алғай четсе ел қамын телерадио компания болғой. Тағын ватсы керде ақлот қолмек қой, чуақын ерчхаля ел министерство юхнца ваша елақы. Ведомство қағегі жол отғы әде ішіра чуақын еботтегіш дұқынесені цудяқтырыш болғышты. Это шашкар и цадиқыр, дыдза қуачыды шабуаш тұрпылға өдуц, мұталнеған жымсари. Чурчгук хилж министерство ветеран вагарбық няқан Хусен. Бақолары рахил органыш хайла чхан дентик бог бежвес. Тқадеш дузиждина шаш дохл нисур мелкін халонырдак у Хусена. Чыбақ фусым дахабақ транспорт сақылыр. Сахан сақ йохылу аты шыта уэтинош бог бәр министерство викылыш. Бақда жерик халоны жоқта тышқыни царши хамсы республик дир юали чам қалыру. Қыржач няқық докция қышқа хек чам болышқаным кегір қой. Халоныр дұққанеле денлықцы доғыштқа декырыш техдик қуачыз дор аяғыр дейсір Хусена. Люди работали по всем линиям служб, были показатели, были все те, что нужно для сотрудников органов Министерства внутренних дел, субъекта Российской Федерации, для республики. И вот эти вот трудности, они преодолевались. Люди не роптали, люди были все довольны тем, что образована своя государственность, своя республика, то, что есть свои самостоятельные структуры у нас, и то, что эти трудности, они пройдут, и то, что тогда, о чем думали, сегодня сбылось. خلق تشخان بوه ببيزا بوليتسي فيكلي شيزر لخشرش كسكس خوزر غير خوش تات ظلم دادي أخوام إش دوز دين خولر بقولوري رخيوش أورغن بوه ويسن إشت باخر خوي قيرمزلنز شيزر دي لخشر إيون بيت قاشو لخشدينا يريك ريسبوبليك تيتيو أقردر قبع سو غير خوشو دياخن ظلم سخان ساركر رخ إل ديالر فيسق بريت سجيسة ثاني قبر بقولوري رخيوش أورغن فيكلي شي إشت ريسبوبليك باخر خوي أزير أنزر إيدي سيلا دايمك تنبول بينشخان بريك ميخت أرج دين خيتي برياتر داقو وحشخان يستغر إزدواق ظلم غلغي ميخ يا ريت أنتي وقت صوت إحق ميخ خوي اشتحمس الريسبوبليك لردوح تبيسن غير خوش حدي تاج جرزا دوحل وتشي دي غبق أنستل شيت يادر بوليتس بوخلش تاني قيور تشرش قولقا خوش مينستر دي قرش قاتش دول قاستو أبو بكر تحق ولرس بلغل وقج رسي تربل خوشن تيلرتن باشو ديانشل تحق تحق террористический خطر خلر في ريسبوبليكي شيزر إسلال تشرنياس ريش تشرش قولقا خيولش ريوني أدليني تشي إقر ظلمخو بوخلو مسيسن إيرن واشق يطلع تشخان إقج دول جرزا يزا غزيل والمشين سكوانا أرجو خيش تشي إقر تيروريست تدينا خادر روفا دوريت بوخلو تشن واخر تيب بارچو نجر باسو سغا شي بوخ نو قستيلور بجوخ صباز لحتاج بوليسي ويكلش تيقيور رسي تربل خوچن تينل عن رسلان دكخن القاچر دي احتو بانزر تيروريستي شي ملبانيس اورو ات بعدو حلاتر بقولوري رخولش اورغن ويكلش بغدك ازيك داق استنزر تارا بوغ نو قستي عادل دحولش اله تعدلي كسكس غوچ بور غار خوي سخان تشاخن يشغو قاشيت حجم بلاخر ريسبوبليك ويلغا خوچو يفكرني قانونزبك حد ساتيم احتاب ان خيت تشخان يخ دول دول ريجيوني تتيب خطرش شيزر قويت لخ چرگرس اقشي محتگنيسيلر غلغي ريسبوبليك دوازن تيروريستيچسكي اكت كيچي اخوان بنشل حق زوم خوي ماشينا تحبقن بوليسي بوخوي حيوچ متير سانت قاچا شارجيل خاب تيروريستر سمعتي وانا بقولوري رخيوچ اورغن تابوخلو حتسن سن قاستو ابو كارجيتر چالخني چونشخن ачвгав дарбанчи تحق Путин Владимир Амарах Россия турпал хочен тиелерцен. Это очень высокая награда, конечно, очень приятно получить такую награду, тем более от рук президента государства. خيرمزين سويت السكرتير والكوتني قان أحمد سنقحي قم يدين اللي بحندوج ماش فندا وخاو تات بحنش زوم خوي تابا يقي وخاخن مسيك زمسك حقو شيخ صغول قيوخ توغش خند زوم خوي دغلاتر شيزر قويت لا شرطا ورلش اوغست دبيرت جان باتش نو قول بلخ ودش خنج أحمد مشينا جرزيتات ازيت سنداويشي ورسلاني شارتن شو نقسمتي بينب ولرس بلغل واقج رسي تربل خوچن تي نيكوتني قان أحمد تغن ويواغري لا تاتيم بحندوج شي سينوش اديكا دوقج تربل خوش بغدا يفكرني قان يونس بيكو تحديك صديق طهي غرخ سيتر غير خوي تغنش دينا قيرمز لينس بلغليانش ريجيون اشتيقي يغلغيتشي دوقسي نو شيق هيغم يبيزر حانس اشتغلي تردو الديس توقسق حمزيت دين دواتلك لقي احواغ راشار سغا يواغش خن رسي تربل خوچن ترجلر غلغي республик мехдя يفكرني قان يونس بيك инициативах. Это те люди, которые не только имеют
звезду героя. Это те люди, которые день-ночь трудятся на всех направлениях, совершают ратные подвиги, трудовые подвиги на благо нашего Отечества. Люди, которые самопожертвенно, не задумываясь, отдают свое время и, когда надо, и свою жизнь во благо людей, во благо страны в целом. Люди, которые во все времена прославляли, прославляют и будут прославлять свои народы, своих родственников, своей республики, в целом страну. Россия, как правопреемница Советского Союза, дала много героев Отечества, так же, как и Советский Союз во все времена дал много героев Советского Союза. Эзери испядес шитлах чергерден две бясо бохло ванов боголари рахолч органышк. Испянен чоны жай. Шинен халхырс белгül вақы жвенен Россия турпахойт эржени. Денлах юлч орденш белгül вақавца бясо бохло. Пачалқин силах майдылги жени шибясага. Эт шуде дударня кан Светлана боголари рахолч органышк бох бежол. Қуачырнық дақ астыр дуқ қалоныр несенели біздач барым ешеде қырыш қуачыр дерш хайвағыз. Пока нас как бы служба требует от нас, мы будем выполнять свои служебные обязанности. ويميك هارشر ديز دو تشرش قوقخ يوش مينسترستو حيرا خيتي دي شي ساعد الله وداخل لورش ليغا بوخ نوقستي دغلوت ادل بوخ لوشي صديق حلقه هيغاش ветеранشي تاغن اربحان دوستا تيمي ماشري лат ويميك. Вот этот вот мемориал нам дает знать о том, что сотрудники милиции добросовестно и честно выполняют свой служебный долг. Это патриоты, которые сегодня стоят на страже интересов нашего народа, нашей республики и всего государства, Отечества Российского. Полиция викалыш бог дабах иш мебо қуачын боғыш бытағын ждина. Шезір этлық черкер дғышлосаш бахабыш. Штаб күйгіл хочу шеден яған саварбек маалыр, доқыш кегір қойқа хекчан боғыш диках структурах лархы жие министерства. Сейчас инфраструктура у нас практически полностью. Мы обеспечены всем и вся практически. Построены новые здания гороотделов, построены здания структурных подразделений, новое здание МВД со всеми удобствами, со всеми, все, что можно было придумать, наверное, все дали нам. Поддержка как и руководства республики, так и МВД России, так и правительства Российской Федерации, даже в том числе. Вот, тут непередаваемо, наверное, это на самом деле так оно и есть. Тут уж никак с этим не поспорит никто, наверное. Условия, ну, конечно, тут даже говорить даже сложно, потому что на самом деле на 100% все поменялось, на 100% все улучшилось. Россия чурч кухах юж министерство кертерди кырды бак олорири зул мурси иш закона духалиеш долж кухатик осым латпар. Дяхин халшклатыр золди кырыш шейсинош адякыш куач дугалгай дукыш полицейскиш. Чурч кухах юж министерство бохлой профессионализме дена ли бахан долж шей кайрым зен сагати дед жбат свай камын бахыр хой. Мутон някан жимсаритум някан Светлана Дидик някан Мухаммад Кертхамыш. جيرة رأيوني دعوج البينيز مايو تشامبيونات حلقة لي كراسنايرسكي بيحكاش سبرسمينشكي لامت بيان يخو بيحكا شوي لاجرش كسل عجبه عن تحت صبرش تيجي شاش دينر دوتش قميل خلر صار تكاريسباندينت تسخم خوي تميرلانس تحرش مسيق دينا جيرة رأيوني خاوتن بايخ لاتبالي أخدينا شيل غير لواديتي ديك خالوش شيل الله تقص بغدا البينيستش ساقة تيبا يوق أزلت أصباحن دولش حن ألش شق يقجل مرشود خلق ملقول كوتولو ياق чам دقخو. Всем привет! Сегодня третий день, как мы на стене. Переночевали вторую ночь, время 8:30. كوازو يلامتو بولج مسيق بيسو عقش اجر خلق لارخش كاتيجوريق بولنق چق باقا بالچ دوق حيجا بوحكر берсбер альпинистыш. Последние метры до вершины. Бежим бегом. Давайте, парни. لقى حلت ملبال خوات تمشي لخبول قيت دور سبورتسمنش صدح شاجناق ايواغش تي باكيتشو يايتسار دي نهلر خاقاتشي ياي حماجي البينيستي قواچ مي خنبصرك قدن دلي راز دت خوياخش دوت البينيست شيناق تلقى حلت велч рунгуш долч сурту дига мелхан халоит селит элрцар. На самом деле мы готовились к более суровой погоде, холодной, поэтому у нас было очень много вещей, теплых вещей, спальник, пуховые полукомбинезоны, куртки. Но это могло и не пригодиться, потому что стояли жаркие, теплые дни, и мы лезли в тепле, постоянно находясь в тепле, не мерзли. Очень разнообразный рельеф, похож на крымский,
но в сочетании, то есть кругом горы, атмосфера гор большая, а находишься как будто на теплых крымских скалах. Из маршрут дахуш шаш дука хаюя яги мохташ хани красноярский ртоп. Бакда дик физически кичо я мохтик дик ам яхаларах халх бол эхту бянып спортсменей. Мы сделали это, просто мы так быстро не ожидали, что пройдем. Мы прошли 2,5 дня. Всем понравилось, мы просто было счастье. Мы кричали ура. Устали очень, потому что мы несли с собой и платформу, ну такой как бы домик на стене. Воды 20 литров, продуктов. Шиндоq шхой яхлат Казани ртоп халх цапка сагваха ватч пхилах б walch категории нике боач нехт гол яхай. Лархам едаваши бузым лил беш болх бихари дик физически кичо яхлари хат walш ахтагил тактик хажери. Из маршрут чак яхля ди SB сах сейцахнып альпинистыш полхам лак цахларах цац ёл халонаш нисеницан. Впечатлений было много. Почему? Ну, опыт технического альпинизма у меня, может быть, не очень большой, поэтому сложности, которые по пути встретились, были для меня, ну, такие на уровне, вот, и было действительно сложно, местами страшно, вот, преодолевать маршрут. كرد بوحو مشكر ديرز دي أربو اللي جهتر ديك صلاة ديز ألبينيستي حنزق قطوا بيل وام تيولج إيس شي ديق رقواتش دي لاجر يولج أكل يعني تخنر جينا حل خرج مغر الله كراسنيارسكي توب يالخلغ ميحتي بوغل غير ريسبوبليكير سبارسمينش حنش شلتيها كرد مرشوتش كرد بوحو مش دا ألبينيستي كر ديرز دي ديزش خم خوي تامرلان أورسخان نغال محمد كرد وامش وقبيت تحدوش هالغي مت ديكادة تيزا نيان متل ديكا بيتي جبول كجر خوي بيلقل بوخ جو فيديو كونكورس حقيقي قمن ببليتيك بوخوش سعيد شرقر وريت شرق قاتشل تخيانش مولا لعن بولشن احتو باتي كدا قلاتس هتا بيت الجيش جيقا فيديو في فرال بيت طوالا دي حقاش لح قمن ببليتي كدا يهيتيس كوتولو يقارش بيلقل بوخ بديبلومشسي دغليتسم صوغتشسي ازدرگي مسيخ شيرا دوزيت كوتني غان ماريناس استخدمريني بارم بار مغرلك إزجاغيه فيديو قامن توياخ خليشيات إجر حلقة من ببلاتيكي ريجستراتييس توسو إز كونكورس دواق أشخوش قاش تديزر ديركدات цы конкурсе вай дешер хош цайчу дял чаври чудал дол бирждыш цары шажязия шайбезм бали вай галвай поэт шажязия стихаш ешиз ролик штаязы ятхун ролик шаяез жергиш халиез галгай метта хетия с конкурса дагоги шин номинация цайчу дал дичу дал барыш цан хубук ослыж дич дянчол тяга уричу дал барыш аста хубы шейл ослыж молого дaqlas безм болчин уагу халуатсы гелуш цан иш ждолого дедолуш б библиотека балхой нагасаны з шей ролик язи эхтубити أقص بير حادينا أقص عيازي ترى سبيشاليستش بير عيازي تبيرخ تو يعيش شو استخدامينه رولك كي ترى سبيشاليستي أحتوب تدعى تقيك زي أحتوبات بيرش ترى بيبليتيكي حدول أقص يش أقص شاش عياز بيت ألغى ميت خيات يا شدي قاعد يقيتشيو عجي كونكورس ازدعيولو فевраль بيت إسلغ جدينا يرجع إشكولش كسوتي بامير برياتي ده حجي أنا خوان باخنب ببلاتيكا بالخوش كوري يرتشي قوالوش إشكول ديشر خويوش إدقنيا عن ماتين ألغى ميتي ليتراتوري هي خرخوشنجر خين كونكورس ده حجيلك ميلخ سيش ميلخ مميخ كدي بعرجه دايخ خي بيزرش أقلب قلخ وازلخ أيودة قزاوي أختي بارش كونكورس شكو حلق داقليات سايات ماتا بغدا حانز داقليات سات سيش لقطولن باق ليرحتسو از كونكورس غداق واتد سين خوزخيت جولو استيختوريني إيتا سون كونكورسي آسي مهتجو عقليولو سنخيتسون حار شردح وجيولش ديكا دي أخ كونكورس كيرتير دي قرد قمن موت داتس باليتر جالوار حميدة زميك بولش خاندنس بيرست موتيه كولتوري يزيتر تنمغ بيخيتر تنخوزل يوزيتر مثلا تحور اللي مايداس نانس دوحو غلغا ميهتل ماردوتة شديزل تقميل مسخان تخزغ إنجلسكي مهتالي غلغا مهتالي ما قميل دوت حني عالشي تخداس إشجالير خمشبه تخداس غاسك متوبوت تتحني عالشي غلغا متبالي غلغا أشخداتان جالير خمي جوغ إزدي بولش موت بي داش حال خرسنت بيز موت ليل بش سبين حبا يتعب حبا نفس إزبيتري بي قم جو قدوش خدار مسيخ إتشدي يولو مولت خان شديش خوش تغلغا موت حيخ جيول حار أورو كوغتسن قوارغل خوزل أبيرش كده وقيرتس
مولود خان شي ازموت بيز بنيه تدح از بيزم شينيز مقاچ دي شرخوش تبيقتسو سون خيت از جوالوارن بولش ديان هني الجوال موت لعبة تشات بير ديش الخوش بوتي بيت ديزلش دايق بيت صغر حداش دبيرشون داش نانش غلغي موت شار بوت بيز بيرش ثاني أغز حبي أحكي أغز صار كان ديك أقول هني أول شيء الخوش جاق أحيك زموتهم كان دحيق دي غلق دوزي يا إزدل إيمان غلق متو جاق نحيهم بو ديش الخوشة الغامية ديكادا بقون سادوت ايد مولد خانا حار شرط سيوقع تيب برميرا برياتش دا قوحتسو وخشرت احتسحاق أحقا هيجيز واخذ نسياي أتحولش فеврале международный день родных языков я же цейд وديركش دين المولد متاج دزدشون так шолх дат цейгон веймет луарм да оқыш так дздеш веймотон قچمتش نيس да оттилге змот чаларм болш болги дага тахойт хет تغر أرد سوالش هالغاي موت نيان موت يولا فيديو كونكورس دا يهرب قونش يوزي شيق من ببلاتيكي سايت جول داق لا تسأكوتل يحق يحتب هارني كوتني عن مارينا مستوي مريم ميرجو رمضان كيرت خامش هم سرمي كوي تتح أشوت أديكوت دا خوشن حاج يحتوه بريكلامجي قان خبوش خوتمجي لدو غرابركل مياش داخلش